Atli Sigurðsson skoti stöngina upp úr engu og þetta var nú í rauninni bara Key Smith stál heppin að þessi datt ekki í netið. Kemur létt chipa inn á miðjuna hjá Key Smith, frábært chipa hjá honum og frábærlega vel tekið niður á Michael Jordan. Þá eru Eyjamenn komnir í góða stöðu hérna. Felix kemur á vinstri, Felix fyrir skoti. Felix frábærlega varði hjá Simen Kellyvold í markinu. Sjá við vindinn hvað hann ítir boltanum með Alex Freyr og detti í fína stöðu. Alex Freyr Hilmarsson, þetta detti í gegn, Alex Freyr Hilmarsson. Hvað gerir hann? Hann er að koma Eyjamennum yfir. Frábærlega gert hjá Alexi Freyr. Æi jarlinn, hérna sjáum við svo Alex Frey. Það var Aron Kristófer, hann með vinstri fót. Aron Kristófer fyrir skotið, þetta frábær skotið. Vel varði hérna hjá Key Smith í markinu. Kemur hotpinnan ægir, leggur hann á Jóhannes Kristinn, Jóhannes Kristinn á hægri. Jóhannes Kristinn fær þessi markvasta hjá Key Smith, frábær. Frábær sendi ekki á Aronni, Kristófer inn á Benóni Brega. Benóni með Kristinn með sér og þetta gerir Benóni vel, kemur hún á Kristinn, Kristinn er hérna, horfi í teginn, Kristinn leggur hún út í teginn, hann er Kenny Jobbar, er að mikar, er að jafna leikinn, frábær, sóknir á káringum. Sigurbjart, Sigurbjart er inn á Benóni, Benóni Breki er hérna að labba fram með Eiði Aroni, þetta er frábær ágæsta hjá Benóni Breka. Mjög mikla traffík fyrir fram að sig, hérna kemur engast í þig, Eiði Aron sterkur inn í loftinu, Atli skallar þetta frá, ekki langt fyrir á King, King með skoti. Richard King að jafna leik.